ignorar el hecho de que por las noches no estoy respirando bien, en automático me estoy quitando años de vida. Si tu hijo respira por la boca en la noche y en el día, alarma. El desempeño o el propósito que cumplen los dientes es solamente una pequeña parte de todo un sistema. El bruxismo, apretar y rechinar dientes, el odontólogo decía, está estresado, está nervioso. Ese es un mito, es un mito. ¿De qué manera va a impactar en su vida diaria? Tus dientes se están desgastando porque no están funcionando de manera apropiada. ¿Cuáles especialidades son con las que tenemos que hacer equipo para poder sacar este tipo de casos adelante? El paciente debe de ser como si fuera el artista principal de una película y todos giramos alrededor de él, a sus necesidades. Es muy común ver a personas que presentan desgastes en sus dientes, dolor en su mandíbula o cambios de posición en su encía. Y claro, la odontología ofrece soluciones específicas para esas situaciones. Pero ¿qué tal si eso fuera solamente la manifestación de un problema mucho más profundo que está impactando de manera directa a nuestra salud, a nuestro bienestar e inclusive a la longevidad de nuestra vida? Para platicar de esto, el día de hoy nos acompaña el doctor Alejandro Martínez. Él es cirujano maxilofacial y es una de las voces más respetadas a nivel internacional en el estudio y en la atención del sistema craneofacial. Alejandro, amigo, es un honor estar aquí contigo y compartir acerca de esta pasión que tenemos por la odontología. Gerardo, gracias por la invitación. Para mí es un placer estar hoy con este rockstar, con este muchacho joven y gran líder que es en la odontología, la ortodoncia, aquí en Monterrey, en México. Así que, pues, a disfrutarnos, amigo. Vamos. Así será. Muchas gracias, Alejandro. Y bueno, yo quisiera comenzar con algo que tú haces mención recurrentemente. Tú recurrentemente, y tú haces mucho énfasis en que es un tema muy diferente atender dientes, o en tu caso como cirujano maxilofacial, atender maxilares, a atender un sistema. ¿Qué es el sistema orofacial? Wow. Voy a tratar de hacerlo con palabras que sean digeribles para nuestra audiencia. ¿Okay? Desde primaria nos enseñaron que tenemos un sistema respiratorio, nariz, garganta, pulmones. Nos enseñaron que tenemos un sistema digestivo, la boca, la saliva, los dientes, la lengua, la faringe, el esófago, el estómago, hígado, páncreas, intestino grueso, intestino delgado, ¿sí? Y así nos enseñaron el músculo esqueletal, el neurológico, el cardiológico. Bueno, la cara, la boca y la cara son un sistema también. ¿Qué es un sistema? Bueno, voy a volver al ejemplo. En el sistema digestivo, tú tienes diferentes órganos: boca, lengua, esófago, estómago, hígado, páncreas. Todos tienen diferente forma, diferente tamaño, diferente posición, diferente estructura celular. Y todos tienen una diferente función que realizar. Pero un sistema tiene un propósito. En el digestivo es nutrirte, ¿sí? Y limpiarte, quitar tus toxinas. El sistema respiratorio es que todos tus órganos estén oxigenados. En el sistema cardiovascular, sus diferentes órganos es llevar la sangre y nutrientes a todos los órganos. Entonces, la boca también tiene diferentes órganos. Los labios, que son músculos. La lengua son músculos. Los cachetes son músculos. Pero tienes dientes, tienes encía, tienes el hueso que está dentro de la encía, tienes el hueso que es el esqueleto, tienes a la nariz que vive en la casa de nosotros, los odontólogos, en el maxilar superior. Correcto. Tienes la faringe. Entonces, tenemos diferentes órganos con diferente forma, tamaño, posición, estructura celular, y tienen diferentes funciones, pero tiene un propósito.
El sistema orofacial, su propósito, en otras palabras, la razón por la que Dios te puso la boca en la cara. Si solo fuera masticar, Dios nos hubiera puesto la boca en la panza. Aquí mastico y se acabó. Claro. Pero no lo puso en la cara. Y el propósito es, lo primero que haces como ser humano cuando naces es juntar labios para respirar. Si tú no juntas labios, no respiras por la nariz. Y tu nariz no se forma correctamente, tus huesos no se forman de manera apropiada y tus pulmones van a tener deficiencias. Ok. Después, lo segundo que hiciste fue juntar labios para deglutir, tragar saliva. Hay que lubricar. Si el humano no respira y no deglute, se muere. Estamos hablando de las principales funciones de la boca cuando una persona apenas nace. ¿Sí? O todavía no hay dientes. Todavía no hay dientes. Ok. Su tercer función es hablar. Hasta decir papá, mamá. ¿Sí? Las letras bilabiales, la B grande, la P, la M, tienes que juntar labios, si no, no puedes hablar. Y una de las bendiciones como especie animal, como seres humanos, se llama poder hablar. Esto fue lo que nos diferenció de otras especies. Y es lo que nos dio inteligencia, el comunicarnos, desarrollar inteligencia. Y la cuarta función es masticar. Salieron los dientes y juntas labios para masticar. La parte importante, Gerardo, ahora es, si nos vamos a embriología, para los que nos escuchan, cuando tú te formaste dentro de la matriz de mamá, cómo se iba formando el cerebro, los ojos, los pulmones, pues en la boca lo primero que se forma es el labio inferior. Después viene el labio superior. Viene premaxila, la parte anterior. Paladar, lengua, al último dientes. Ok. Quiero decir que en la embriología hay una jerarquía en la importancia y en el orden del desarrollo. Marca qué es primero. Ok. Y no es necesariamente primero los dientes. No son los dientes lo necesario. No estoy diciendo que no sean importantes, que mis amigos, colegas, odontólogos no me tiren tomates ahorita, ¿verdad? Ahora, dentro de las funciones de este feto, adentro de la matriz de mamá, lo primero que hace son ensayos. ¿Cuáles ensayos hace? Bueno, pues como mamá dice, mira, está moviendo un brazo, está moviendo una pierna, brincó. Bueno, en la boca y la cara empieza a hacer ejercicios respiratorios, porque si no hace ejercicios respiratorios, los pulmones no se van a desarrollar. Ok. Después deglute. Después se chupa el dedo. ¿Ok? Nunca masticó dentro de matriz. Entonces, naces y es respirar, deglutir, hablar y masticar. Este sistema orofacial, ese es su propósito, por eso existe. Ok. Entonces, como parte de este sistema orofacial, podemos deducir que los dientes son solamente una parte de este sistema, es decir, el desempeño o el propósito que cumplen los dientes es solamente una pequeña parte de todo un sistema. Sí, en otras palabras los dientes coexisten dentro de una cara y de las funciones de esta cara. Tú estás hablando ahorita, Alejandro, acerca de funciones. Y me llama mucho la atención esa palabra, porque a final de cuentas, dentro de la boca, algo que yo siempre le digo a mis pacientes es que los dientes no los tenemos de adorno, ¿verdad? Tienen un propósito que cumplir y ese propósito es de carácter funcional. Y conforme cualquier cosa que funciona, ¿verdad? Están envueltas en un ciclo en donde hay movimiento, en donde hay estrés, Sí. ¿verdad? Entonces, eventualmente, como cualquier cosa que se usa, puede llegar a tener alguna lesión, algún desgaste, algún signo de que algo le sucedió a eso. Sí. ¿Cuál es la relación que tendría un posible desgaste en relación al resto del sistema? Ok, velo así. La patología, la enfermedad, o sea,
Si un paciente tiene una gastritis, ¿cuál es el fondo de esta gastritis? Si un paciente adulto tiene asma, pues ¿por qué de adulto tiene asma? Habrá que revisar a todo el sistema digástrico y su relación con el respiratorio, etcétera, para ver por qué tiene asma. En el adulto el asma es normalmente asociada a reflujo. Y habrá que ver entonces por qué hay un reflujo. ¿Es propio, nace en el sistema digástrico o nace por un evento de apnea, falta de respiración? O sea, y es el ejemplo clásico de una persona que tiene asma y se la vive atendiendo el asma y nunca la parte digestiva, ¿verdad? Sí, o el que tiene, por ejemplo, niños con déficit de atención. 33% de ellos es por problemas, por trastornos respiratorios cuando duermen. Es decir, en otras palabras, en la noche se obstruyen. Su cerebro no se oxigena y tienen déficit de atención. Ok, fíjate, desde la parte de la respiración, que estamos hablando desde el entendimiento que esto es un sistema en donde ya está teniendo una repercusión a nivel neuronal, Sí. a nivel de desarrollo intelectual. Déjame ir un poco más allá. Sí. En la medicina, los doctores aprendieron que el cuerpo tiene sistemas, como lo mencioné, neurológico, respiratorio, digástrico, musculoesqueletal, etc. Pero nunca vieron a la cara como un sistema. Los odontólogos somos los médicos de la boca y somos los médicos de esta cara y de su relación con otros sistemas. Voy a decir más, tenemos la responsabilidad de saber analizar, diagnosticar y planificar. ¿Por qué? Porque el sistema orofacial, cuando está afectado, y ya lo seguiremos platicando, puede afectar al sistema nervioso. El sistema orofacial puede afectar al sistema digástrico, puede afectar al sistema respiratorio, puede afectar al sistema musculoesqueletal. Entonces, un diente desgastado, cuando yo veo un diente desgastado, es el sistema orofacial me está gritando, help, ayúdame. Okay. Ley de termodinámica, ¿sí? Si tu sistema no funciona bien, va a haber mayor gasto de energía, más desgaste celular de ATP, y entonces va a haber más desgaste de tus tejidos. ¿Y esto pudiera ser una especie de intento del cuerpo por adaptarse a alguna situación en particular? Sí, señor. Es decir, este instinto de supervivencia, este instinto de adaptarte a las condiciones en las que vivimos. Sí. O sea, tus dientes se están desgastando porque no están funcionando de manera apropiada. Okay. Si tu carro no está bien balanceado y alineado, va a tener más desgaste sus llantas, ¿verdad? Qué bueno. Si el paciente tiene presión alta, va a tener más, o colesterol alto, va a tener más desgaste su corazón. Correcto. Si el paciente tuvo COVID, tiene más desgaste su sistema respiratorio. Entonces los dientes es igual, coexisten dentro de una cara y la cara tiene funciones, no es estático. Correcto. Yo nunca estoy, me estoy moviendo. O sea, para tener una idea, y esto es para el público, tú juntas labios para respirar 10,000 veces al día. 10,000 veces al día. 14 a 20 veces por minuto. Así es. Tú juntas labios para deglutir, tragar saliva, 2,000 a 4,000 veces al día, 4 a 7 veces por minuto. Y cada que deglutes, si ahorita tú tragas, pasas saliva, vas a sentir que tienes que juntar labios, apretar dientes, pegar la lengua y usaste 10 a 15 kilos de fuerza. Y cada que hablas, la B, la P, la M, la F, la T, la R, esto se está moviendo todo el tiempo para llevar a sus músculos a funcionar. Entonces, no es estático. Y tu mandíbula se mueve cerca de 3, 4 milímetros adelante. Tu cuerpo, piensa así,
esta es la parte que se mueve. Ajá. La va a sostener mis músculos que vienen desde el pecho, clavícula, hacia el cuello, alyoides, a la mandíbula. La van a sostener músculos que vienen de la base del cráneo y de cervicales. Correcto. Este hueso pesa cerca de 1 libra. Tú lo sostienes, lo cargas. Moviéndolo miles de veces al día. Miles de veces. Ponte una pulsera, yo le digo a mis pacientes, ponte una pulsera de 1 libra en tu mano y úsala todo el día, por favor. Funciona con ella. Esa es tu mandíbula. Okay. Si todo está en posición correcta, tus diferentes órganos es como están bailando, están creando una función. Están en armonía. Están en armonía, en posiciones correctas. Pero cuando no está en posición correcta, te vas golpeando. Okay. Déjame decir un ejemplo. A mi mujer le encanta bailar. Okay. Tiene su grupo del baile. Por semana bailan. Y yo soy una momia para bailar. Ok, ella te lleva a ti. Ajá. Cuando te trata de llevar. Sí. Cuando bailamos, pues yo me quedo a un lado cuando ella va en el otro. Yo le piso un zapato. O sea, y me dice, hey, muévete, no hay armonía, muévete, funciona, hay un propósito, bailar. Claro, y eso que no bailan de 7,000 a 10,000 pasos por noche, ¿estás de acuerdo? Ah, correcto. Entonces, lo mismo le sucede a tus dientes. Cuando baila para respirar, deglutir, hablar y masticar, si todo no está en su lugar correcto, se van topando, se van pisando y se van desgastando. Ahorita tú dabas un ejemplo que me gustó mucho acerca de las llantas. A mí me gusta mucho utilizar ese ejemplo con mis pacientes porque al final de cuentas, al igual que la boca, es un sistema funcional. Y a mí me gusta mucho representar a las llantas como si fueran los dientes. Y yo lo que le digo a mis pacientes es, cuando las llantas, le ponemos llantas nuevas al coche, tienen una expectativa de vida, un tiempo de vida. Pero si el carro no está bien balanceado, esas llantas se van a empezar a desgastar de manera no uniforme. Claro. Y no va a ser suficiente, no van a llegar al tiempo de vida que el fabricante había indicado. Algo así es lo que yo alcanzo a ver con los dientes de los pacientes. Y yo creo que el cambiar las llantas constantemente, pues la verdad es que no estamos balanceando el sistema, ¿verdad? ¿Pudiera ser algo que haga justicia al ejemplo? Pudiera ser. Ahora, la otra que hay que ver, Gerardo, es, por ejemplo, yo no hago dientes, yo no arreglo dientes. Sin embargo, es muy interesante ver a este órgano dental. ¿Por qué se desgasta? Existe una escala que es la escala de Vickers. Hay la escala en centígrados que mide temperatura. La escala en kilos mide el peso. Vickers mide la resistencia, la dureza de una superficie. Sí. El acero, el aluminio, una barra de hielo, un plástico. Muy bien. El esmalte tiene 400 Vickers. Es igual a acero inoxidable. Es igual a titanium tipo 4 y tipo 5. Es altamente resistente. Claro. Es el órgano más fuerte. Es el tejido más fuerte de todo el cuerpo. Para desintegrarlo, tú requieres arriba de 2000 grados centígrados y evaporarlo. ¿Cómo es que en la boca de un paciente se quebró o se desgastó? Otra vez, ley de termodinámica. Tu sistema se está fatigando porque no funciona de manera apropiada. Hay más desgaste. Y eso nos lleva muchas veces al tema de que en ocasiones, cuando tratamos de solucionar estos múltiples desgastes, recurrimos cada vez a materiales más duros, en vez de pensar en suavizar el sistema del cual forma parte. En medicina existe el médico internista. Este hombre tiene la capacidad de hacer análisis y diagnóstico y unir a los diferentes sistemas, al cardiológico, al gástrico, al neurológico, etcétera, y decir desde dónde viene este problema. A nosotros nos toca ser también los médicos internistas de la boca, del sistema orofacial, y entonces saber por qué se desgastó,
por qué se quebró, o por qué tiene dolor, o por qué se le traba la mandíbula, o por qué no respira bien y tiene apnea. Completamente de acuerdo. Lo que me lleva al siguiente punto. Ahorita, durante la charla, hemos estado platicando que este sistema orofacial se expresa de diferentes maneras. O sea, ya hablamos acerca del desgaste, ya hablamos acerca de desbalance muscular, pero me llama la atención que ya en repetidas ocasiones platicamos acerca de la respiración. ¿Cuál es la relación acerca del sistema orofacial con la respiración? Y más que las relaciones, ¿de qué manera impacta? Es decir, aquellas personas que no estamos involucradas en la odontología, generalmente pensamos en la respiración y yo creo que lo más lógico es pensar en acudir con un otorrinolaringólogo. Sí. Pero ¿cuál es la relación y cómo una persona pudiera decir, ¿sabes qué? Esto está impactando en mi vida? ¿De qué manera lo podrían detectar? Mira, vamos a empezar así. La nariz, préstame ese cráneo que estoy viendo que tienes ahí. Este nos va a servir de ejemplo padrísimo. La casa de la nariz es este hueso que ven aquí todo en color amarillo. Correcto. La nariz vive en el maxilar superior. Si tu paladar... creo que no se puede quitar. Si tu paladar está angosto, estrecho, tu nariz por dentro es estrecha y afecta la respiración. Correcto. La casa de la lengua es el paladar. No hay espacio. Si el paladar está angosto, la lengua no tiene para moverse. Si el paladar es angosto, estrecho, la lengua se va para abajo y obstruye la faringe. Correcto. Entonces, es muy importante que reconozcas desde tus bebés, tus hijos pequeños, que duerman con boca cerrada. ¿Por qué? Es decir, ¿cuál es el problema para aquellos pacientes que a veces en la noche tienen ronquidos, batallan para respirar? O sea, ¿de qué manera les va a impactar? Otra vez. No, voy a volverlo a usar. Gracias. Mira. Tenemos músculos afuera de la cara. Tienes los labios, tienes los bucinadores, que son los cachetes. Estos se insertan en este hueso aquí, amarillo, atrás. Y después se vienen por acá atrás y se insertan al paladar blando y al constrictor de la faringe. Es como estos músculos de aquí afuera son como un cinto. Cada que tú aprietas los labios, vamos a apretar el cinto. Se llama incompetencia labial. Cada que tú aprietas mejillas y aprietas paladar blando y constrictor de tu faringe. O ya estamos hablando de músculos. Ya estás hablando de músculos. Ok. Y estos músculos es como si aprietas el cinto de tu pantalón, de tu cintura. Hacen esto. Sí. No van a dejar que este hueso crezca hacia adelante en lo ancho. Okay. ¿Qué hace el hueso? Oye, este niño, esta bebé, está en una energía de crecimiento. Bueno, pues voy a crecer para abajo. Me voy a inclinar y voy a crecer hacia atrás y largo. Ok, porque este cinto no lo deja expandirse como naturalmente debería de suceder. Y luego, interesantemente, cuando tú ves a todos los pacientes con maxilares angostos, el 90% tiene el tabique o el septum desviado. Okay. ¿Por qué? Porque el paladar se quedó arriba y el septum viene creciendo verticalmente. Este se quedó arriba. Se dobla. Me doblo. Okay. Y el otorrino dice septum desviado. Sí, pero el sistema orofacial te está gritando. Correcto. Ahora, o sea, la patología no reside en la unidad o en la parte del sistema. La patología no reside en un septum, en un cornete inflamado, en un menisco de la articulación fuera de lugar, en un diente desgastado. Sí. La patología reside en cómo todas las partes del sistema se unen entre ellos para trabajar, para producir funciones. Okay. Sí. Esa es la parte que debemos entender. A mí me queda claro que el hecho de que el paciente en su etapa de desarrollo no pueda respirar, o mejor dicho, y tenga esta incompetencia labial y este cinto impide el crecimiento de los maxilares, le impide
que su cara se vaya desarrollando apropiadamente. Vamos a pensar que el paciente... Déjame decirte algo más. Por favor. No es nuevo. George Catlin, googleenlo por favor. En los finales del 700 y 1800, Catlin se dedicó a estudiar a los indios de Norteamérica, a dibujarlos, ver cómo vivían, cómo era su cultura. Sí. Y Catlin describe, a los niños los dormían, a los bebés vendados para que no respiraran por la boca, porque sabían que sus caras se deformaban, que se volvían más débiles por ser mouth breathers, respiradores orales. Estaban asociados a dolor, a enfermedades y vivían menos tiempo. Porque la falta de oxígeno afecta a tu cerebro, afecta a tus pulmones, afecta a tu sistema inmunológico. Hoy sabemos que está asociado a, pues, reflujo, gastritis, colesterol, triglicéridos, aumento de presión pulmonar, enfisema pulmonar. Está asociado a infartos, derrames cerebrales, 4 veces más, no 4%, 4 veces más posibilidad de morir por cáncer, porque se cayó tu sistema inmunológico, 10 años menos de vida, altamente asociado a Alzheimer. Entonces, ¡wow! ¡Wow! Si tu hijo respira por la boca en la noche y en el día, es alarma. El sistema orofacial te está gritando, atiéndelo. Sí, claro. Ayúdalo. Empezamos platicando, maestro, de dientes y de un sistema que está conformado por músculos. Y ahorita estamos hablando de salud de manera general. Sí. Es decir, todos estamos persiguiendo un objetivo de vida, todos estamos dedicados a lo que estamos haciendo en nuestro día a día. Y entonces podemos deducir que el ignorar el hecho de que por las noches no estoy respirando bien, en automático me estoy quitando años de vida. Sí, calidad de vida. Calidad de vida, años de vida. Todo. Y fíjate qué interesante, porque te lo platico yo desde la parte odontológica, en donde cuando estamos en consulta con los pacientes y estamos en esta etapa de conocernos, ¿verdad? Acerca de cuál es tu motivo de consulta, por qué estás aquí. Y es muy común, ¿sabes qué, Gerardo? Traigo algún desgaste, mis dientes están fuera de lugar o simplemente quiero que mi sonrisa se vea mejor. Pero cuando empezamos a tomar estos estudios y notamos a veces el colapso de la vía aérea en una radiografía lateral del cráneo y empezamos a preguntar a los pacientes. Yo siempre les pregunto, oye, ¿cómo te va? ¿Tú roncas? ¿Te han dicho que roncas o has notado que roncas? Y muy comúnmente a mí me dicen, uy, sí, bastante. Y sobre todo cuando vienen en pareja, ¿no? La señora siempre voltea y, uy, no, claro. Ella no, solo él. Oye, el detalle es, a mí me llama mucho la atención y a veces es una plática en la que tenemos que profundizar con los pacientes porque dicen, sí, pero no me afecta. Es decir, no me afecta, en realidad duermo bien. Es decir, pues sí me siento un poco cansado, pero lo normal, sí. Vivo así y pues la verdad es que lo que me interesa es arreglar mis dientes. Entonces, estamos hablando que esto realmente ya no es un tema dental, es un tema de vida, es un tema de salud. Totalmente. O sea, roncar es patología, es enfermedad. No es sano. Hay un estudio muy bonito de Eduardo Anita y Joaquín Durán. Ellos encontraron que los pacientes con dientes severamente desgastados, 90% en hombres posibilidades de apnea, 70% posibilidades en la mujer de apnea obstructiva. Moderadamente desgastados, 60%, 40% las mujeres. Entonces, el paciente que tiene dientes desgastados seguramente tiene un problema de apnea o microapneas o síndrome de resistencia ventilatoria. El paciente que te quiebra tus dientes y dices, oye, yo le hice la mejor corona, le puse la mejor carilla, resina. O sea, la calidad del trabajo es de primer mundo y los rompe y los rompe y los rompe. Tiene apnea. El bruxismo, apretar y rechinar dientes. El odontólogo decía, está estresado, está nervioso, es que tiene problemas en la vida, es que su marido es no sé quién, es que se le murió su papá, es que se está separando, divorciando.
Ese es un mito. Lo acabo de decir y lo voy a repetir. Es un mito. El bruxismo, basado en estudios, con evidencia científica, apretar y rechinar dientes es diurno y nocturno. Se divide así. El nocturno es trastornos del sueño. Period. Apnea obstructiva, microapneas, resistencia ventilatoria. Y su segunda causa es medicamentos que toman ansiolíticos, antidepresivos, tranquilizantes, porque algunos, no todos, algunos de estos medicamentos son inmunosupresores de la retoma de serotonina y les causa bruxismo involuntario. Y hoy pregúntate, ¿qué porcentaje de tus pacientes en la consulta toman algo de eso? Muchos adultos. Sí. Muchos jóvenes lo están haciendo. Sobre todo después de la pandemia, hay estudios que hablan bastante acerca de esto. Claro, claro. Al momento en el que nosotros estamos platicando de esto, cambia completamente la perspectiva. A final de cuentas, yo creo que cuando nosotros como profesionistas de la salud, siempre empezamos en este camino con esta vocación de ayudar, con esta vocación de servir. Y en muchas ocasiones, por la preparación que podemos llegar a tener, nos podemos llegar a encasillar para poder servir en un área bastante pequeña. A mí me gusta mucho una frase que dijo el doctor Ronald Roth. Él decía que los objetivos y los estándares para lograr una oclusión funcional ideal deberían de ser los mismos para toda la odontología y no diferentes para las diferentes especialidades. Claro. Y él hablaba de la oclusión funcional. Yo quiero hablar de salud integral. A final de cuentas, independientemente de si somos odontólogos, cirujanos maxilofaciales, médicos internistas, creo que deberían de ser los objetivos exactamente los mismos. Por supuesto. Hay una tarea muy grande por abrir un poco los ojos, yo considero, en muchas ocasiones también al gremio, en el sentido de entender si servimos, si queremos ayudar a nuestros pacientes, y muchas veces la manera de ayudar es tratar de entender el por qué mi paciente está con esto. Sí, déjame decirte así. O sea, por ejemplo, en la oficina nosotros queremos crear caras sanas, healthy faces. ¿Sí? Así que los odontólogos tenemos una gran responsabilidad. Cuando tu paciente quieras atender tu boca, tu forma como muerdes, con coronas, puentes, rehabilitación oral o con frenos, el tratamiento tiene que estar dirigido a crear una cara sana, que respire y que su articulación esté estable, no se reabsorba. Y entonces ahí corriges la mordida con los tratamientos que se involucren. Y volvemos al propósito básico del recién nacido, ¿verdad? Que respire. Sí, ahora, ¿cuál es el reto que tenemos hoy en día? Nosotros decimos, es que yo mido la radiografía y las medidas de la cara del paciente, del maxilar, de la mandíbula y de los dientes, están dentro de norma. Significa que sus medidas son normales. Y para mí esa norma dices, no, sorry. Porque esas normas son de época postindustrial. ¿Qué fregados tiene que ver que sean de época postindustrial? Pues que los maxilares ya son más chicos. O sea, para los que no son odontólogos profesionales y nos están escuchando, este hueso, el maxilar superior, se ha hecho más delgado, alrededor de casi 15 milímetros en los últimos 200 años. Que 15 milímetros en la boca es bastante. Se puede escuchar muy poquito, pero en la boca es mucho. Es mucho. Cuando el humano descubrió la agricultura, fenómeno espectacular. Piensa como especie animal. O sea, el humano descubre la agricultura, deja de estar errante, se asienta, crea comunidades, aprende a vivir en comunidad, le desarrolló mucho más inteligencia que otras especies. Aprende
a crear culturas, civilizaciones, literatura, música, arte. ¡Wow! Pero empezó a comer cosas más suaves. Claro. Y este hueso empezó a hacerse más chico. Vino la época industrial, alimentos enlatados. A simplificar, ¿no? El proceso de masticación. Vino la época postindustrial. Por la razón que sea, no me toca a mí ser un crítico de esto para nada, mamá dejó de amamantar por un año a su bebé. El esfuerzo muscular de los músculos de la cara en el biberón son menores que en el pecho. Ok. No hay función, no hay forma. Form follows function. Completamente. Y entonces maxilares más estrechos. Y ahora esto provoca problemas de posiciones de dientes, encías más delgadas o periodontos más delgados, problemas de apnea, aumento de bruxismo, fractura de dientes y quieren que tú camines sobre las aguas y hagas milagros. No es posible. No caminamos sobre las aguas, pero si hacemos un diagnóstico integral, pensando en un healthy face, pensando en una cara sana, en un sistema orofacial, hay la manera de lograrlo y que nuestros pacientes tengan grandes resultados y con gran calidad de vida. Estamos hablando ahorita de algo, yo creo que desde hace rato dejamos de platicar de dientes y estamos platicando de salud de las personas de manera general. Y yo quiero abrir un muy breve paréntesis, pero lo que acabas de decir, Alejandro, es, en muchas ocasiones me ha tocado recibir a pacientes que vienen desencantados, vamos a decir así, de la odontología. Es que, ¿sabes qué? Recibí un tratamiento y invertí tiempo, invertí recursos y los resultados no eran los esperados porque en el mediano plazo se empezó a mover, fracturar, desgastar, whatever. Y cuando empezamos a hacer este análisis y llegamos a la conclusión de, ¿sabes qué? El detalle es un tema más profundo. Esto tenemos que empezar a arreglar no los dientes, sino el sistema que le da soporte a todo esto. Pero también en muchas ocasiones el paciente mismo trata de limitar el, ok, pero es que yo vengo por los dientes. Sí. Entonces, yo creo que aquí se tiene que abrir la comunicación. Sí. Estaba yo leyendo acerca de, con todas las herramientas que tenemos hoy en día en la tecnología, cómo la odontología que está al alcance de todos nosotros eleva el estándar considerablemente de los resultados en la odontología, de nosotros como gremio, en beneficio de los pacientes. Cada vez somos más precisos con los diagnósticos, Sí. con la ejecución. Sin embargo, esta tecnología, a pesar de que eleva el estándar de los tratamientos, de cierta manera también nos ayuda a empezar a separar. A final de cuentas, la herramienta ahí está, pero creo que hay una gran labor de aquellos odontólogos que sean capaces de poder comunicar esto de lo que estamos platicando, Sí. al punto en el que la información pueda sentar en la cabeza del paciente y poder decir, ok, ya entendí que si me limito nada más a atender mis dientes, posiblemente el día de mañana voy a estar en el consultorio de un tercero nuevamente desencantado porque se me empezó a fracturar otra vez todo. De acuerdo. ¿Verdad? Sí. Entonces, yo creo que ese también es un detalle muy importante a profundizar. Y hablando acerca de soluciones, maestro, hablando acerca de cómo poder llevar esto, ya tenemos aquí a un paciente, ya se identificó, ¿sabes qué, Gerardo? Estoy batallando bastante para dormir. Generalmente esto se va agravando conforme va pasando el tiempo. Totalmente. Cuando el paciente dice, ¿sabes qué, Gerardo? Ya entendí. Y sí tengo los dientes desgastados, no estoy durmiendo bien. Y aunque vengan este tipo de comentarios como que decías, tengo problemas en el trabajo y tengo problemas por otros lados, ya se veía venir. ¿Cuál es la manera, cuáles especialidades son con las que tenemos que hacer equipo para poder sacar este tipo de casos adelante? Yo creo que yo lo dividiría en dos partes. Niños o adolescentes en desarrollo, vamos a hablar hasta los 14 años. ¿Sí? Yo creo que aquí hay que hacer siempre, el diagnóstico tiene que ser un diagnóstico completo, un diagnóstico integral, donde se evalúe toda la cara, la función orofacial. Y yo les digo así, voy a poner un ejemplo muy tonto, pero va. Los que nos están escuchando, cuando tú haces un pastel,
Vamos a poner pastel alemán, porque es que me hacía mi mamá de niño y me encantaba. Ok, el pastel alemán tiene una materia prima. Que si la harina, que si el coco, que si el chocolate, que si la nuez y tal. Todas estas son materias primas. Si tú haces el pastel alemán en China, en Estados Unidos, en Latinoamérica o en donde sea, es la misma materia prima. La misma receta. Muy bien. En la cara, nosotros tenemos la misma materia prima. El chino, el coreano, el hindú, el africano, el norteamericano, el europeo, el sudamericano, todos tenemos dientes, encía, hueso alveolar, esqueleto, articulación, músculos, vía aérea. A esta materia prima yo le llamo componentes fundamentales. Todos los tenemos. Muy bien. El diagnóstico debe de involucrar a toda la materia prima, a todos los componentes fundamentales. Y poder decir, ok, su problema solo es un diente. Oye, Gerardo, arréglale el diente, pónselo bonito. Claro. Su problema es un diente chueco, ponle la ortodoncia. Oye, su problema es con todo y encía. Bueno, hazle periodoncia. Entonces, conforme el componente fundamental o materia prima es afectado, es el tratamiento que él requiere y los especialistas que deben de estar involucrados. Normalmente en los niños, el especialista va a estar odontopediatra, el especialista en niños, dentista especialista en niños, el ortodoncista, el otorrino, ¿ok? Fisioterapeuta que dé patrones funcionales a su cuerpo, cabeza, cervicales, cuello, hombros, espalda, de cómo pararse. Claro, estamos hablando de músculos. Por supuesto, ¿ok? Pero principalmente son ellos. Después entra el cirujano oral y maxilofacial. Si el problema está de los 14 en delante, normalmente es el odontólogo, llámale, ¿cómo le quieres llamar? Restaurador o rehabilitador oral, el especialista, oral. el especialista en arreglar la forma y el tamaño del diente. Está el ortodoncista, el especialista en mover dientes. Está un periodoncista, especialista en el grosor de la encía. Correcto. De la salud de la encía. Y está el cirujano maxilofacial. Somos los 4 involucrados para producir healthy faces, para producir diagnósticos y una planeación de un tratamiento que a todos esta materia prima le dé estabilidad, éxito a largo plazo. Healthy faces. Healthy faces. ¿Cuál es la consecuencia de poder ya ensamblamos este equipo? Ya le dimos la atención a este paciente y ya tiene un rostro sano. ¿De qué manera va a impactar en su vida diaria? ¿De qué manera va a impactar en su salud y en el largo plazo? Déjame poner así un ejemplo. Normalmente en mi oficina los pacientes que vienen porque tienen dolor muscular, dolor articular. Vienen porque tienen problemas de apnea, no respiran bien, están cansados, están deprimidos, no pueden estudiar, no se pueden concentrar, no pueden trabajar, se duermen en el carro, ¿sí? Tienen problemas ya cardiológicos. Sí. Son pacientes que vienen también y tienen dientes que han perdido, dientes fracturados, problemas de encía que se ha comido el hueso por su mala mordida, sus fuerzas desequilibradas, pacientes con dolor de cervicales, operados inclusive algunos de cervicales. Sí. Entonces, ¿qué vas a ofrecerles? Calidad de vida. Que te sientas que estás descansado, que tienes energía, que tienes gusto por la vida, que puedes hacer ejercicio al igual que todos, que puedes estudiar, que tienes capacidad de retener la información, que no se te olvida dónde dejaste las llaves. Se sienten más lúcidos, se sienten mejor descansados. Por supuesto. Y es que hay bastante evidencia acerca de la relación entre la apropiada oxigenación mientras descansamos y la regeneración celular de todo nuestro cuerpo. Sí. O sea, a mí me toca ver, por ejemplo, los pacientes treintones, que de jóvenes mamá no quiso operarlos, que de jóvenes mamá y papá dijeron, no, pues extraer los premolares, pero júntale los dientes. Sí. Y eso fue a los 14, 16 años. Y ahora los ves a sus 30
y parecen cincuentones. Sí. Y dices, ¿quieres darles calidad de vida? Que se crea como un lastre en cuanto a esta capacidad que el cuerpo tiene de regenerar las células durante el proceso de descanso. Entonces, Por supuesto. hay un proceso de envejecimiento, Sí, ahora, nadie quiere 10 años menos de vida. por supuesto. Nadie quiere tener 4 veces más posibilidad de morir de cáncer. Nadie quiere saber que tiene mucho más relación de una demencia prematura o un tipo Alzheimer. Nadie, por Dios. Completamente. De los dientes a la salud de vida de manera general. Sí. Yo te quiero mostrar, Alejandro, un caso. ¿Me pasas, por favor, mi computadora, Subí? Porque hay un caso que seguramente lo vas a recordar muy bien ahorita que te lo muestre. Se lo voy a compartir yo al equipo para que lo pueda ver la audiencia. Entonces, seguramente sabes el caso y lo recordarás muy bien. Yo recuerdo que la primera vez que lo recibía, él llegó precisamente porque había tenido una fractura en una molar. Y claro, en ese momento, a final de cuentas, la fractura de la molar ocasiona dolor y ahí es algo que se tiene que resolver. Pero viene esta conversación acerca de dónde viene, ¿verdad? Oye, ¿tú roncas? Claro que ronco. Y empezamos a poner en la mesa toda la película que hemos estado platicando el día de hoy. Y el paciente de inicio me hace este comentario en el cual, como clásicamente sucede, pero la verdad es que es algo que no me estorba, no me perjudica, duermo bien, estoy bien. Entonces ahorita por lo pronto vamos a arreglar esa muela. Y por cierto, ya que estoy aquí, ¿cómo ves si me pones unas carillas? Le digo, híjole, ¿sabes qué, hermano? Porque te quiero mucho, no te las voy a poner. Porque, ¿qué es lo que pasa en este tipo de casos? Que se trabaja restaurativamente y después se vuelve una relación muy conflictiva. Porque el paciente no vive una buena experiencia por constantes Mejor no te pongo fracturas. Exactamente. Con los años, eventualmente regresa y dijo, ¿sabes qué, Gerardo? Me ha estado haciendo bastante ruido lo que platicamos hace años atrás y ya quiero comenzar con el proceso. ¿Qué es lo que hay que hacer? ¿Cuál sería el ABC en un proceso como el de este caso? Como el de ese paciente. Sí, que lo vamos a tratar. Mira, yo creo que lo que aquí importa más es cuál es la filosofía del doctor. ¿Sí? O sea, por ejemplo, yo lo tengo bien claro cómo eres tú y cómo es en mi oficina. Pero somos de una filosofía donde el centro es el paciente y todos giramos alrededor de la necesidad de un paciente. Correcto. Para provocar healthy faces, para provocar una salud integral. Y vuelvo a lo mismo, estabilidad a largo plazo. Cuando el doctor no tiene al paciente como el centro, sino nomás lo que yo hago, todo gira diferente y los resultados son diferentes. Completamente de acuerdo. Entonces primer parte es muy importante que el paciente sea el centro de la estrategia. De la estrategia. Y todos giramos alrededor de. En otras palabras, a los que nos están escuchando, el paciente debe de ser como si fuera el artista principal de una película. Y todos giramos alrededor de él, a sus necesidades. Paso número 2. Bueno, pues su cara, su pastel alemán, su materia prima, sus componentes fundamentales. Saberlos describir, crear la lista de problemas y cómo darle solución a todas ellas de manera interdisciplinaria. ¿Qué significa? Que diferentes especialistas, expertos en las diferentes áreas, trabajemos de manera sincronizada, al mismo tiempo, con un solo propósito, que es crear un healthy face. Correcto. Y entender que el diente es parte que te está gritando, hey, el sistema tiene un problema. Correcto. Él, en un inicio, cuando recién comenzamos con él, y como lo comentaba yo ahorita, uno de sus motivos principales de consulta era un tema estético. Claro, quiero una sonrisa con una mejor apariencia. Cuando ponemos todo esto en la mesa y va avanzando en el proceso,
al final del tratamiento, y vamos a poner aquí las imágenes acerca de la diferencia de cómo se alcanza a ver la vía aérea, de antes del el tratamiento y ya que he estado de alta. ¿De qué manera impacta? ¿Qué es lo que dice el paciente actualmente y cómo lo vive y cómo lo ves tú en tu consultorio? Sí, ¿no? El paciente está encantado. O sea, él tiene el diente que quería, en la cara que quería, y está sano, y tiene más calidad de vida, Está más calidad. tiene más energía, está pleno, está lleno. Ahora, para los odontólogos que nos escuchan, esto es muy simple, demasiado simple. Es el incisivo superior, el diente de arriba, ¿sí? ¿Cómo lo reconstruyo? Poniéndolo en su lugar correcto en una cara. En una cara, porque ya sabemos que si no está en la posición correcta en la cara, se va a volver a quebrar. Y es la piedra Se va a angular. volver a desgastar. Y es la piedra angular. Es cuando tú haces una, ¿cómo se llama? Una obra de arte. Una maqueta, tú agarras tu ficha principal y dices, el rompecabezas, perdón. Los rompecabezas tienen fichas que son como piedra angular. Ajá. A raíz de este empiezo y desarrollo. El diente incisivo superior es lo mismo en una cara. El año pasado estaba en California, en la Academia Americana de Estética Dental, y decía yo, ¿qué hago aquí? Pues vengo a ver cómo ven ellos. Vengo a ver cómo diagnostican ellos. Quiero aprender de ellos. Y se para Kokish. Vincent. Vincent Kokish, el papá del incisivo superior. Y lo dice muy claro. El diagnóstico empieza por saber dónde poner el incisivo en la cara. Y después dale color, dale estética, dale forma. Y cuando yo vi eso dije, wow, qué forma tan fácil fue. Sí. Y me fui a la clase, me remontó a la facultad de odontología, a la clase de prótesis total, dentaduras, placas. Empiezas poniendo el rodillo de cera, donde le des volumen al labio para que la cara se vaya a ver bien. Y luego empiezas poniendo el diente de plástico ahí. Y dices, esa es la posición del diente en la cara. De ahí reconstruyes el resto de la boca. Es el director. Es el director. Entonces, odontólogos, doctores de la cara, es más, voy a incluir otorrinos, cirujanos plásticos, aprendan que de ahí nace la cara. Y de ahí viene la función de la cara y la verdadera estética de una cara. Wow. Porque todas las healthy faces son hermosas. Pero no todas las caras bonitas son sanas. Sanas. ¡Pam! ¡Pam! Sí. ¡Wow! Y es que tienes toda la razón, doctor, porque... O sea, y podríamos poner ejemplos y ejemplos y ejemplos y ejemplos. Sí, por supuesto, estoy completamente de acuerdo. Y lo vemos todo el tiempo. A final de cuentas, cuando la función es lo que dicta un diseño en la arquitectura y en el rostro, es algo que funciona y es algo que se puede ver bien y no viceversa. Así es. Maestro, y ahora sí que para cerrar y antes de terminar, ¿cuál es el comentario con tantos años de experiencia que tú tienes como profesional, como cirujano maxilofacial, en tus múltiples facetas, como odontólogo, como cirujano, como director del consejo que diriges, que presides y que has presidido? ¿Cuál es el consejo que tú le podrías dar a los odontólogos jóvenes en formación o que también ya llevan su carrera profesional avanzada con la finalidad de que ellos puedan ir dando pasos firmes en su carrera y en la elaboración de casos multidisciplinarios? Lo voy a decir bien fácil, Gerardo. Este año voy a cumplir 36 años como cirujano maxilofacial. Y he vivido desde echarle ganas, ser el presidente de la Asociación Mexicana Latinoamericana, de la Asociación Internacional, presidente del Consejo Mexicano para certificar
el examen de certificación mexicano, latinoamericano. Estoy de profesor en el board o en el Consejo Europeo. Fundamos el Consejo Internacional. Pero yo te voy a decir algo. Esta profesión la tienes que amar. Si no amas la odontología, no te dediques a ella. Si no amas al paciente, no te dediques a esto. No tienes el perfil de esto. Y lo dije hace rato, el paciente es el centro. La razón por la que amo mi profesión, por la que quiero aprender más, busco siempre hacer algo mejor, es porque amas al paciente. Respetas a este ser humano. Te duele lo que le duele. Vives lo que él vive. Lo festejas y lo sufres. Entonces, odontólogos jóvenes, todo aquel que esté en esta área y en el área médica, ama tu profesión y ten al paciente de centro. Y entonces, todos los días, tú tienes mariposas en la panza. Piensas en esto en el día, sueñas con esto, despiertas en esto, no te cansas de estudiar, no te cansas de ir a congresos y de aprender de otros, porque amas esto. O sea, ama a tu paciente y ama lo que haces. Esa es la forma más fácil. Y si lo logras, si esto puedes amarlo, si todavía tienes mariposas en la panza, wow, esta profesión es preciosa. Si yo volviera a nacer, volvería a hacer lo mismo. No tengo duda al respecto. Pero es muy simple. Tu paciente es el centro y tú ama lo que haces. Ama a tu paciente. No venimos para ser servidos, sino realmente para servir. Y cuando ves a las personas que realmente destacan y lideran en sus nichos, siempre ves a personas tan inspiradoras, doctor Alejandro, como tú, amigo. Qué gran honor haberte tenido en este momento para poder platicar acerca de esto, de poder compartir esta pasión y contagiarme también de esa pasión que irradias desde que te conozco, Alejandro. Gracias. De verdad. Gracias por invitarme. Lo valoro mucho, lo aprecio mucho. Muchas gracias a ti, maestro. Así que, bueno, pues muchísimas gracias para todos los que estuvieron acompañándonos el día de hoy, doctor, y también para aquellos pacientes que se sientan identificados con aquello que estamos platicando ahorita, ¿en dónde pueden encontrarte para que puedan acercarse a una consulta? Que te marquen y les das mis datos. Ok, muy bien. Si me pides mi Facebook, no me sé mi Facebook, no me sé mi Instagram, nada más me sé los teléfonos de la oficina. All is cool. Old school. Bueno, no te preocupes que eso se va a solucionar con un par de clics que vamos a dejar aquí abajo, vas a ver. Dale, muchas gracias por acompañarnos, maestro, gracias al staff y nos vemos a la próxima y hasta pronto. Bye.